Dengan nampuk teparan istiqomah nu ndeq bina maraq entan gunung. Teibaratang dengan istiqomah leq dalem sopoq kesolohan niki adalah teibaratang maraq entan gunung. Saq terjadi leq dalem gunung, saq lamun araq leq diri manusia, maka itu bisa dikatakan sebagai orang yang istiqomah, lurus di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq empat sifat saq araq leq gunung, seandainya terlaksana leq dalem irup te, insya Allah sifat gunung niki jariang pelungguh dewek niki jari manusia saq istiqomah leq dalem ketaatan kepada Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlil wafa. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illa Allah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sida kita muliakan dan ta'zimi dari dane para mukarramun, para ustad, para asatid wal ustazat, para jamaah, niniq mamiq, sanak bija, para siswa dan siswi, santri dan santriwati Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Bukung Mayung. Hafizakumullah, moga-mogi pelungguh dewek senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq paling utama daweg tengiring bersyukur maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, berkat maunah pertolongan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang masih tekican polih roh hadir melinggih leq taoq niki dalam sopoq karya pegawean, yaitu kita sama-sama mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis ini. Tur malih selawat salam daweg tengiring haturkan sampaikan tipaq Nabi pelungguh tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-mogi pelungguh dewek niki polih ruan syafaatul uzma, syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai detik niki masih tekican istiqomah. Leq minggu saq sampun liwat tiang sudah menyampaikan bahwa istiqomah niki lebih solah, lebih afdol daripada 1000 karomah. Karomah niki adalah pemberian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para kekasihnya. Nah, laguq dengan-dengan saq istiqomah niki lebih afdol, lebih bagus daripada dengan saq tican karomah. Jadi karomah niki maraq entan anin para alim, para ulama. Kadang-kadang siq unin luar biasa entan tican karomah, maka para alim, para ulama niki ini saq tao kadang-kadang lampaq di atas aiq. Ya. Kadang-kadang ini saq tao, ini saq dait laun. Ai jaq te toq sembahyang di tu araq dengan dait sembahyang endah leq jam waktu jelo saq pade. Nah, niki karomah. Nah, laguq keistiqomahan leq dalem pegawean saq solah niki lebih bagus, lebih afdol daripada dengan saq tican 1000 karomah maraq sabar. Nah, mbe kenan istiqomah? Ya. Istiqomah niki tetep teguh pendirian leq dalem ketaatan kebaktian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teibaratang oleh ulama leq dalem kitab niki, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin dikatakan, وقال بعض الحكماء: علامة الذي استقام أن يكون مثله كمثل الجبل. Dengan ampoq teparan istiqomah no ndeq bina maraq entan gunung. Teibaratang dengan istiqomah leq dalem sopoq kesolohan niki adalah teibaratang maraq entan gunung. Berembe gunung niki, para jamaah? Gunung niki له أربع علامات. Araq empat saq araq leq dalem gunung. Araq empat saq terjadi leq dalem gunung, saq lamun araq leq diri manusia, maka itu bisa dikatakan sebagai orang yang istiqomah, lurus di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq empat sifat saq araq leq gunung, seandainya terlaksana dalam irup te, insya Allah sifat gunung niki jariang pelungguh dewek niki jari manusia saq istiqomah leq dalem ketaatan kepada Allah. Mbe ciri saq pertama leq gunung niki? أنه لا يذيبه الحر. Saq aran gunung niki, para jamaah, wah sida serioq gunung? Wah sida taek gunung? Saq aran gunung niki لا يذيبه الحر, ndeqne bae saq aran meleleh isiq jelo. Mun es batu kolo etaq luah, bareh tanuq siq jelo mun taq encer. Laguq gunung niki ndeq cara meleleh. Ya. Tetep tegak kokoh, berembe-rembe kepanas. Pelungguh dewek niki semenit te bae taq tengaq leah, wah taq pineng. Ya. Laguq gunung niki tetep kokoh, tegak. Nah, niki sifat saq pertama saq araq di dalem gunung. Sehingga kuleqan tipaq pelungguh dewek, para jamaah. Ya. Napi kenan niki? فكذلك المستقيم له أربع علامات. Ya. Araq empat endah cirin dengan saq istiqomah, saq teibaratang bekeq gunung saq baruq. Nah, karena gunung niki pertama, para jamaah, berembe-rembe kepanas, ndeq cara meleleh, ndeq cara encer gunung niki, maka pelungguh dewek, إذا أحسن إليه إنسان لا يحمله إحسانه على أن يميل إليه بغير حق. Lamun temele jari dengan saq istiqomah, teparan jari dengan istiqomah siq Deside Allah, pertamane, anden araq dengan puji te, anden araq dengan ajum te, ndeq teq meleleh maraq entan gunung saq baruq. Ya. Anden araq dengan ajum te endah, ndeq teq ye dorong te untuk melakukan saq ndeq nie jari hak. Kadang-kadang lamun tajum tepesolah-solah, ini saq joang kentok. Nggih. Kadang-kadang anden araq dengan saq ajum teniq dengan lenge, laguq wah temauq tajum, nggih. Bareh kadang-kadang ini temele bela ini anden araq masalah. Nah, niki cobaan. Sulit dengan lamun wah tunah, lamun wah demen. Anden neq salaq bareh mu en napi aran? En kenae kenaq, lamun kenaq en kenae salaq, anden salaq. Nah, kecondongan manusia lamun tuah demen lai ejaan. Aran jaq tajum te doang, ite doang lain anu. Nah, bareh anden salaq nia, ini tebela. Nah, lamun temele jari dengan istiqomah anden salaq nia, maka harus tetep harus kena salaq. Dimaq jaq tetep ajum te. Nah, niki ndeq bina maraq entan gunung saq baruq. Berembe-rembe entan jelo, ya, apa naran, pepanas niki, maka dia tidak akan meleleh. Ya. Dendeq saq demen laloq tajum. Ya. Si unin demen tebareh sehingga lupaq te apakah enu pegawean solah maupun pegawean lenge. Niki saq pertama, sifat gunung. والثاني لا يجمده البرد. Saq aran gunung niki, para jamaah, ndeq bau yaq tepebekuq. Isiq telih, berembe-rembe ketelihan. Ane mula enggak ruan wah. Ya. Ndeq bau. Napi kaitan tipaq pelungguh dewek? Nah, wa idza sa'a ilaihi insanun la yahmiluhu dzalika ala ay yaqula bi ghairi haqqin. Kulean tipaq pelungguh dewek para jemaah. Lamun gunung saq baruqn ndeq bau tepebekuq. Isiq telih ndeq bau tepebekuq. Ndeq bau yaq teging karena memang dasar wah teging. Ya, ndeq bau yaq teging malik. Nah, kulean ojok pelungguh dewek para jemaah. Anden araq dengan saq berbuat lengeq tipaq pelungguh dewek niki, maka dendeq tebae dasar temeriq ojok dengan senun, iya lantaran tendeq tao adil. Kadang-kadang, mohon maaf niki, anden side jari pimpinan, mu side bagi kepeng ataupun bantuan BLT, PKH dan seterusnya. Sai-sai niki, en Jokowi, en kepala desa dan seterusnya. Biasan, yang pun penting syarat istiqomah niki. Mbe saq toq demen anu doang ya mau tebeng. Ane mu temeriq ejaq coret te waharan, ndeq pemau ini aja. Ndeq kedemenan. Unin toq angen. Nah, niki. Nah, iya sesulit niki. Ya. Idza asaa ilaihi insanun la yahmiluhu dzalika ala ay yaqula bi ghairi haqqin. Lamun tendeq demen ojok sopoq dengan, denden iya isiq tendeq berlaku adil lai. Rarin tendeq demen misalan. Padahal araq hak nia leq dalam pelungguh dewek, denden iya isiq tendeq beng. Nah, iya kena. Pade bekeq gunung saq baruq, ya. Jari dimaq saq ndeq bau yaq beku, artine teging lantaran saq tebekuang, ndeq bau. Artine pelungguh dewek, dendeq nia siq tegoyah angen te. Dari enteq meriq ojok dengan, mu iya siq tendeq adil. Ya. Ni pade noh dit bija jarin side. Ya. Contoh ojok sekolah saq baruq. Kadang-kadang bija jarin side seni araq siq demen, araq saq kadang-kadang memang melen tesiliq doang. Laguq walaupun saq melen tesiliq doang, ndeq tapan ndeq ajah ya. Ni jaq mengen laloq none, ndeq ke ajah ini aja. Ya. Jari tetep tajah selapuqan. Wah tesiliq maupun wah tendeq siliq, wah waktu berajah, berajah. Ya. Ndeq araq bina kira. Adeq maraq niki, ya sifat gunung saq harus tegurui. Nah, niki saq kedua. Wasalisu la tuharrikuhu rihu. Saq aran gunung niki para jamaah, ndeq bau goyang isiq angin. Niki gunung. Berembe-rembe kebeliq angin. Ndeq bau, paling cuman lolong kayu dong rebaq. Laguq lamun wah izin neneq, ya peteriq aja. Ya berembe-rembe kebeliq gunung, ya hancur doang. Nah, laguq sifat gunung berembe-rembe kebeliq angin, maka ndeq bau ya begerak gunung. Paling saq begerak lolong kayu. Mu napi kaitan tipaq pelungguh dewek para jamaah? Wasalis anna hawa nafsihi la yuhawwiluhu an amrillahi ta'ala, bahwa dendeq tebae bau sampai goyah isiq hawa nafsu leq dalem menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Goyah siq hawa nafsu niki para jamaah, wattaq ketaone bahwa pegawean nu pegawean ndeq kanggo, pasti naraq bisikan leq dalem angen te ndeq kanggo tie. Lamun turutange entan saq ndeq kanggo nu, maka berarti kalah isiq nafsu. Ya. Nah, berarti lamun te ndeq turutang jaq niki berarti kokoh. Pelungguh dewek niki sekokoh gunung saq temisalang siq ulama baruq. Nah, jadi dendeq mbae nafsu pelungguh dewek niki, sengaq nafsu niki mule ndeq ne iniq pendaq. Sering tiang ungkapang, harus tao bedayang embe kebutuhan, embe kemeleq. Lamun turut kemeleq teni, iya saq teparan aran turut nafsu. Kebutuhan side nane ni bekelor sepiring, mu adeq neq seponjon doang siq mele mangan. Padahal enggak ni sintian. Nah. Nah, maraq niki para jamaah. Lamun ndeq turut tangan nafsu, wah side ndeq merasa kebesuh side jaq laguq mele side nganget doang. Ya. Nah, lamun side turut tangan jaqan biwih jaq ndeq niniq pendaq. Laguq wah besuh side. Kebesuh ke jaq laguq mele ke nganget doang. Mun taq macem manuq jamban-jamban. Nah, ie teparan aran nafsu ande leq dalem ibadah no. Padahal wah taq penoq tian side, masih side doang kurem. Nggih, nyalah neni tatiq bansu nelau no ni. Nggih. Side tanjaq angen ande neq bansu ni. Nah, niki saq araq leq dalem gunung saq ketelu. Saq keempat leq dalem gunung niki para jamaah, warrabi'u la yuzhibuhu sailu. Saq aran gunung niki ndeq bau eleh isiq banjir. Nah, niki berembe-rembe kebeleq banjir, ndeq bau eleh gunung. Laguq maraq saq baruq, lamun Allah wah baice berkehendak jaq niki jaq, dendeq neq banjir, ya. Lamun wah kayun jaq kun fayakun jaq nancur doang gunung. Laguq secara kenyataan saq biasa terjadi, berembe-rembe kebeleq banjir, ndeq wah bau sampe eleh gunung. Nah, niki. Musaq kaitan tipaq pelungguh dewek para jamaah. Warrabi'u anna hitamad dunya la yusyaghiluhu an ta'atillah. Berembe-rembe kebeleq, lamun baruq berembe-rembe kebeleq banjir, ndeq bau eleh gunung. Berembe-rembe kebeleq entang ngalir rizkin side, dendeq mbae ie side hanyut eleh untuk ndeq, ya, taat bakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang siq uni lueq harta benda, kadang-kadang eleh te siq harta ne. Akhir burung telupaq tesembah neneq, lupaq tesembahyang, karing sibuk isiq terus harta benda. Nah. Jadi lamun tuah, nah, dengan sugih saq solah adalah dengan sugih saq memang ndeq empiaq jari tujuan kesugihan. Bahkan lamun ie jalan neq boyaq ruen redan neneq, maka dengan sugih niki sanget isiq bagus. Sengaq saq sekat leq dunie niki para jamaah, dengan bermanfaat, ie saq sekat. Lamun dengan pacu, anuq lueq. Dendeq side tetu pacu sekedar pakaian side doang, ya, side bejubah, besorban, tekenan side wah pacu side dengan. Atau dendeq side bae, ya, atau ande side mele tekena pacu, dendeq lueq raos side bae. Pacu wah uni side tekena. Kepacu nanti aja. Pacu. Laguq saq sulit jari dengan saq bermanfaat niki saq sulit. Ya, dengan bermanfaat. Ande nueq misal rocet side, uleq-uleq side makin side kedap. Ya, tedoq kepacu nuh saq ngaji jaq. Jari mun dengan pacu jaq lueq, muraq jari dengan pacu. Ya, laguq jari dengan bermanfaat ie saq susah. Mbe kenan dengan bermanfaat? Adeq saq araq manfaat ojok manusie saq lainan. Ya, khairun nas ahsanuhum khuluqan wa anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia dengan saq paling solah tata krama, etika, sopan santun, dait saq paling bermanfaat. Mbe kenan bermanfaat? Misal maraq saq baruq anden araq dengan tatatan apa naran, dui dan seterusne. Sekedar side alih doang, wah side taq bermanfaat. Ya. Sekedar side tanjaq bije jari side niki, terutama saq yatim, ndaraq inaq amaq ni siq neq beli buku, siq neq nulis, beli Al-Quran dan seterusne, wah taq bermanfaat. Ya. Nah niki, sehingga lamun dengan pinter sangat lueq mangkin para jamaah. Lamun dengan soleh lueq, laguq saq bermanfaat niki ya susah. Yang pun ibadah niki para jamaah araq due macem ibadah. Araq ibadah individu nin teparan. Sembahyang side bilang jelo, puasa side sekali setahun, nggih. Sebulan dalam setahun. Ya, terus endah laguq lupaq tekadang-kadang siq ibadah saq teparan aran ibadah sosial. Ya. Pacun sembahyang, wirid. Dengan neq tatung lalo besuntik, ndeq mele. Ya. Padahal ndeq ketaoq, dengan neq lalo besuntik kenun, andeq ndeq atung. Ada pahala. Ya. Lebih-lebih inaq, amaq. Ndeq kembeq tatiq ente atung besuntik. Endah juluq anu ni, ek sembahyang araq-araq 11 rakaat sembahyang duha. Nggih, lamun sakit lalo, dengan saq sakit niki, sidaq aruan jauq. Nggih. Sidaq aruan jauq. Kan wah tang sampeang. Ie teparan aran istiqomah endah no. Istiqomah leq dalem sopoq kebaikan. Anden side biase ngaji kemalem, inggas magrib ngajin side. Kan ngaji niki pegawean solah, kebaikan. Mu tiba-tiba kenyingkan side saq yaq ngaji nu, nane side yaq ngaji nu, mu araq senine atau semaman atau inaq amaq side papuq side niki sakit keras, maka dendeq side payah antih endo juluq. Ande dengan neq tatung, endo juluq ek ngaji araq-araq sejuz. Malah merdosan dah. Nggih. Side lepas siq pegawean ngaji niki, baca Quran niki, para jamaah, baca Quran pegawean solah, muq lanjutan ngisi pegawean solah, lalo atung dengan sakit. Berarti berlanjutan saq teparan aran istiqomah no. Istiqomah no pindah oleh sopoq kebaikan menuju kebaikan saq lainan. Ie aran istiqomah. Anden tuah engkah gaweq sopoq kesolahan, nane tepindah karing apa ne gaweq saq solah nane. Nah, ie aran istiqomah. Ya. Lamun istiqomah saq ndeq mele teganggu lantaran pacu lalo nggaweq ibadah, misal sembahyang, ngaji, seterusne, mun ndeq mele teganggu isiq saq lainan, ndeq nie aran istiqomah no endah. Siq unin pacunen. Nggih. Siq unin pacunen. Sembahyang tahajud, Allahu Akbar. Manaqen ketaon, dengah engkeqen. Sampin tuaq nyingkan tepaling. Areq, areq, beh aku jaq sembahyang. Berarti ndeq tao jagaq ruang gubuk gempeng. Ibadah sosial teniki ndeq naraq. Petelah juluq tahajud teseberaq. Petelah. Jadi, artin para jamaah, istiqomah niki pindah dari sopoq kebaikan menuju kebaikan saq lainan. Laguq kebaikan dalam hal niki adalah ndeq saq sifat wajib. Dalam artian, misalnane, ndeq teman sembahyang subuh. Nggih. Ndeq teman sembahyang subuh, mekaring sekediq neq, ampun neq tiwoq jelo. Nggih. Mu ie ton araq, apa naran, pegawean saq lainan tesuruq te, ande ndeq atung inaq lalo meken, ait sembahyang lah juluq. Nggih. Dimaq jaq solah atung inaq lalo meken. Ya. Sai kembeq niki jaq kewajiban. Nggih. Jadi, di mana tutuq niki jaq yang langsung. Kendeq saq, ie kancan teq padaq angin saq baruq. Masih juaq ni, lalo atung inaq lalo meken ni, pegawean solah. Aroq ni ben mai, baun tendeq sembahyang subuh juk nane. Pindah ojok sopoq pegawean saq solah menuju pegawean saq linan. Niki jaq ndeq bau, sengaq lamun niki jaq pegawean wajib. Nah, saq baruq nu jaq pegawean sunnah. Jaq baca Quran, sembahyang tahajud, sembahyang sunnah tahajud, sembahyang sunnah duha. Nah, niki ataupun majelis maraq tadah niki dalam keadaan-keadaan tertentu daweg tengiring pertimbangan embe saq lebih manfaat. Embe saq lebih solah, lebih tinggi pahalen leq sopoq kebaikan niki para jamaah. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, enggaq nuah ruen jari gurun temakin niki, atau beguru jok gunung. Nggih, atau beguru leq gunung, sehingga mudah-mudahan te bau amalan saq aran istiqomah niki tetep ndeq perlu lueq. Dimaq jaq sekediq laguq tetep, ya. Ala dawam, senantiasa napi aran, berlanjut. Maka selanjutnya para jamaah, nggih, sebagai penutup barangkali dalam pengajian niki, nggih, neneq ngoneq entan teq ngaji, Jari bakal tirup basan Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, para jamaah, "Arba'un tarfa'ur rajulu ila a'lad darajat wa in qalla amaluhu wa ilmuhu." Nah, niki bagi pelungguh dewek. Araq empat perkara saq lamun tegawe, maka entangkat derajat leq derajat saq paling tinggi nen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qalla amaluhu, sekalipun saq sekediq ruan amal ibadah ta. Wa ilmuhu, dait sekediq ilmun ta. Ndeq tejari ustad, ndeq jari tuan guru. Dait anden te ibadah mu saq wajib-wajib doang mu tegawe. Ndeq tao maraq dengan neq sembahyang sunnah, ndeq tao maraq dengan neq puasa sunnah. Pokok saq wajib-wajib doang entan tao. Ilmu ndaq sekediq. Laguq lamun tao gawe saq empat niki, maka paling tinggi derajat don tekoloq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kelas-kelas tiang niki. Ya, saq ndaraq ilmun mu ibadah tepas-pasan. Nggih, saq wajib doang mu tegawe. Mbe saq empat, para jamaah? Pertama, al-hilmu, sabar. Ya, bijaksana, tenang. Ya. Mbe juaq ruan pendait irup pelungguh dewek niki terima doang. Nah, niki sabar. Sengaq musibah niki, para jamaah, paica Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki araq dua. Lamun tepati tao bersabar leq dalem entan tesaq tepeteriang side Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, maka ie aran ujian. Ujian niki pahala mauq. Araq dengan mate, taun bersabar, maka ujian unin teparan nu. Maka ujian niki mauq tepahala. Laguq lamun telang kepeng te 10 juta, muia siq ndeq iniq sabar macem manuq mateq diriq, ya. Macem munin kanan, nyumpaq nyenaq, tolang, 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 sai anuq kepeng ko. Ndeq tao sabar. Misal dalam hal niki, berarti ndeq ie musibah nu. Ya, nu jaq azab oleh Neneq. Sekali lagi, lamun araq ruen hal saq lenge entun, saq lenge tipaq pelungguh dewek maksud tiang, artine tepeteriang, tesopoq balaq dan seterusne. Anden tao bersabar leq dalem balaq enu, berarti ie saq teparan aran musibah saq berpahala. Laguq lamun te ndeq tao bersabar, nyumpaq nyenaq tisiq balaq senoqn, nah nu jaq tandoq pelungguh dewek niki telaknat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq telang 10 juta, sain suruq macem tam begawean, nuni lengan mauq die, nyampuq mauq 10 juta, pantes ente petelang. Pantes ente azab. Nah, niki. Jari lamun tao tenang, sabar, maka tinggi derajat ta. Walaupun kediq ilmun ta, walaupun kediq amal ibadah ta. Saq kedua, tawadhu, rendah diri. Rendah diri niki biasa-biasa, wah, ya kena. Nggih. Tawadhu, rendah diri, rendah hati, ya. Ndeq saq maraq saq baruq. Dait tawadhu ni ndeq dapet dengan saq nunduk, karan tak ada. Ndeq nenten maraq niki. Nggih. Ya. Jari nu jaq secara zahir iya. Sengaq lueq masih dengan nunduk, kendang tabeq, uni laguq tabeq saq apa hage lalo bai tanuq dengan. Nah, niki. Saq ketelu basen Imam Al-Junaid adalah as-sakha. As-sakha niki adalah dermawan. Ya. Tetap nyumbang, tetap pelihara dengan-dengan saq kurang mampu, napa saq araq saq ndoyang, tao neq tulung batur mun tetep nebeng. Ya. Jadi nyumbang niki ataupun dermawan niki ndeq tapa harus harta doang siq te nyumbang. Bedoen ilmu, ngajahang, nggih. Bahkan ane te bedoe rezeki mun tetep beliang bija jari side niki, ya. Kedekan saq solah atau seninan dan niki beliang saq nyeling-nyeling eno. Nah, niki sedekah doang, dermawan jari lamun araq. Nggih. Laguq tiang sampai mangkin ndeqman araq sedang beliang niki. Saq keempat, bahasan beliau, wa husnul khalqi adalah solah tingkah laku. Nah, solah pegawean. Nah, niki saq anu. Ilmu neng kurang. Terus amaliahan saq wajib doang, ndeq araq saq luar biasa maraq dengan. Laguq atene solah. Atene solah, atene bagus, pegaweanne solah, pegaweanne bagus. Ndeqne araq taoq ngerait-rait ojok dengan. Perasaan dan seterusne. Pokok solah atene secara jamak. Nah, niki walaupun saq kediq ruan ibadahan, maka tekoloq leq taoq saq tinggi siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga laeq araq sopoq sahabat di dalam masjid niki mutijoq isiq Nabi. Ie basen Nabi ojok sahabat salinan, "Eh, lamun mele pade gitaq sopoq penghuni surga, coba gitaq enu, saq nganjeng leq lawang enu." Ie basen Nabi, baraq sahabat saq lainan. "Nu saq nganjeng leq julun lawang masjid nu. Nah, ie nu calon penghuni surga." Heran terus sahabat Umar. Ya. Ape jari pegawean tie saq nganjeng leq julun lawang tie? Ie empoqn bebase Nabi bahwa beliau sendiri adalah penghuni, calon penghuni surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penasaran terus sahabat niki. Mun lalo gumana, lalo juk balen, mareq. Ya, gumana lalo mareq juk balen. Tujuan jaq ndeq neq mareq lain-lain selain tujuan mele gitaq, mele serioq, ape jari pegawean dengan seniq leq balen. Ie empoq saq tecap jari calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan maraq niki para jamaah, nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Maraq biasa lito mareq lah, aranjak batur niki. Mudah-mudahan wah oleq kelemaq sampai kelemaq malem, oleq kelemaq sampai kelemaq malik niki para jamaah, nggih. Enggaq ndo memperhatian isiq sahabat Umar saq baruq. Ape engke bareh jari pegawean jagan ni? Ie siq neq nyampuq teparan neq jari penghuni surga. Demen engkah sembahyang subuh. Andin care pelungguh tiang. Demen engkah sembahyang subuh. Lalo nambah. Lalo begawean. Ndeq cara saya misal zikir-zikir belo-belo maraq dengan. Ndeq cara saya sembahyang-sembahyang sunat belo-belo maraq dengan. Jamaq-jamaq. Bareh demen engkah Isya, sembahyang Isya, langsung empirem. Ngasa bareh wasaq ngebang subuh. Jari bingung kan terus. Segerah neq ie jari penghuni surga. Mun neq meniru aja ento masih lueqan pegawean aku. Ndeq saq wajib doang, aku mbe ke tahajud. Aku mbe ke sembahyang duha, mbe ke puasa Senin Kemis. Unin dengan saq baruq nu. Muni aja, ndeq men aran engkah sembahyang, mau gerak pur. Ape neq jari pegawean, ampun saq menu lalo entan teparan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uya, ampun beketuan saq baruq niki, mohon maaf semeton, maraq niki basen Nabi, uiq kenyingkan saq bareng ojok masjid. Nunasang, maraq niki, bahwa pelinggih side niki salah satu calon penghuni surga Neneq. Mangkin dateng tunas side napi jari amalan side yaq mpoq side saq menu lalo entan side teparan isiq Nabi, padahal yaq mpoq tang mareq ojok keten, utang indeng side ape jari pegawean side. Laguq pade doang karan. Kurang lebih bahkan de lueqan tiang idapen muni saq baruq. Sembahyang tahajud ndeq side care. Los demen side engkah sembahyang Isya, subuh to side ngasa. Oh, menih, ya basen, ya. Basen beliau langsung berjawab, "Inni abitu wa laisa fi qalbi ghasyyan aw ghillun li ahadin minal muslimin." Setiep kiaq tindoq aku niqen, anden ape jagaq entang kuah saling tegur sapa bekeq batur keselaman oleq kelemaq sampai tutuq malem, maka sendeqman ketindoq, andeng kuah aku yaq salaq lalo kendeng maap, anden nie salaq langsung kemaapang. Sehingga demen ketindoq kendeq mbae masih ngeretuk dalem ate angen ko bahwa aku ni ndeq demen ojok dengan senu. Ataupun aku ni ndeq ketemu apa ngisiq dengan seno. Enggak lah jari amalanku. Pokok bilang jelo jaq tetep kejaga ate kadeq saq dendeq menu-meni pikiran perasaan. Laguq saget iya jaga nu. Iya unin nia terus beketuan malik. Saq lainan jaq ndeq tang tao maraq side pade saq gawe ibadah saq lueq-lueq. Kecuali saq wajib-wajib. Nah, arti para jamaah, nah niki barangkali sebapen bahwa salah sopoq di antara saq empat, ya, petaik derajat pelungguh di sisi Allah, walaupun kediq ilmu te, walaupun kediq amal ibadah te, laguq taon tejaga aten te, insya Allah, mudah-mudahan ye langan mauq redan Allah, paija deside Allah, surganya deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, para jamaah, enggak, nah, bantang atur niki, mudah-mudahan manfaat, dait mudah-mudahan tebau amalan dalam irup sebilang jelo. Amin ya rabbal alamin.